ซึ่งUdaipur District Hospital Tepaniawo sini Param Ganang Blok Presiden Ketalman Jak Thum Molsom Kami sini Sub-Zonal Chairman sini YTF ni Ungwi leader Param Ganang Subas Podo ini bukan sini orang loge tongguti develop sanggup aja lai thang ni tim di nage Thum ni payui Darjeeling o road accident ngai rona chung phainai phaika 7 jona aro ni bisingo 3 jona hake kicha serious potabogbo tei 3 jona hake motamoti hamkha doctor bai malaikha doctor bai malai salaikha pomai condition bo doctor bo sabo kisa stable ungni tei 2-3 din bisingo na stable ungnai bad baki 3 jona to stable na inge borongno daiti ne khangkha ke release khaijana hile doctor bo sabo ke Amon nase phai oro jaga kisa borona tabo financial help bironai borona kisa approach rok busung rok phaikha chini joto block committee ni bukhakte jeng mahai jora hayo jeng teibo naine borok teibo orma tongkhangke jeng borona subanai naikeni khaine chini block committee rok TWF rok YTF rok sabrung ne slai song thak playa nai tonglaibo nge ang betini phaikha mia proper hospital sokaijak ni khnamani loge phaimalia tini phaikha naigra ne tei salnai satha ang khobor na khapinai jodi phaima thangke phainai tei BGBO bo thoroksa sokjak ne khnawo bahai khobor ka kemaya ko yomon ne jora hayo chung mahai ke basalai ni nangbo basalai ne asani